Keimah ka min cu Biak Chin Par ka si. Denmark ram ah a ummi khua a sami ka si. Ka rian cu nurse a si. Mizaw a zohmi ka si. Atu caan ah COVID 19 virus rungrul he aa pehtlai in a hlei in hika rammi nih kan ton a si si ahcun zeitindah kan i ralrin lai tiah chimnak tlawmpal kan van neih lai. COVID virus cu COVID 19 virus cu a min zongah virus a si ruangah khan virus rungrul a rak si. Rungrul hi a phunphun a um a si ko na anih cu virus a si. Virus cu a hmete mit in hmuh khawh lomi a si i amah tein nunnak a ngei ko na tein amah tein ṭhannak le karhnak kha a ngeimi a si lo. Thil pakhat khat cungah khan hmunhma ṭha a ngeih hnu lawngah khan a nung i a karhmi kha a rak si. Virus cu RNA le DNA an nei hna i a hlei in hi COVID 19 cu RNA a nei tiah an ti mifim pawl nih. I a RNA kha kan cell chungah khan a lut i cell ah khan a muru kan nei. Kan cell muru chung i kan DNA ah khan rianṭuannak a phunphun um i mah ahcun khai virus nih khan copy amah le mah kha a tuah. I khai tikah khan kanmah kan cell chung lila nih khan virus tampi kha copy a tuah tikah khan a chuakter ṭhan. I a sullam cu mah kha cell chung i khati virus tampi a von chuak tikah cun khai cell kha a puak silole khai cell kha a thi kan ti lai cu te. Khai a thi na te khan virus vialte kha cu an nung i a pawngkam i a ummi cell kha a von chawnh chin cang, virus tampi kha an vong karh chin cang. Khati khan kan pum ah cun virus kha tampi a von um tikah cun minung kha kan zaw. Tahṭhimnak ah tlangrai te hna kha kan rak ngah te i kan tlangrai kan ngah cun a tam u nih cun kan lu a fak, kan tak a lin e, cu dih cun kan cuap lam mu kan cuap peng hoi hna a kan tlaih chih a si ah khan cun kan khuh hei ti bantuk pawl kha kan rak tong hna. Kan pum chungah virus a rak luh tikah hin kan pum nih hin mah virus hrawh khawhnak le thah khawhnak dingah zawtnak a khamtu kan ti lai cu mah cucu zei kan ti lai, rianṭuannak nganpi a rak ngeih ve seh bantuk a si kan ti lai cu. I mah ah cun a pakhatnak ah kan pum chungah khin cell pawl khi an um i mah cell kha mah rungrul a that khotu an si ve. I phunkhat cu macrophage tiah Denmark holh in kan kaw i a pakhat cu dendrita tiah kan auh i mah cucu dendrita hoi hna cu kut tampi a ngeimi si i mah hna nih cun rungrul pawl kha an ei hna a pakhatnak ah. I mah dih cun asinatein rungrul kha a dihlak te khan an rak ei dih kho lo i a cheukhat cu tuan deuh kan chim bantuk khan cell chungah khan an lut i khatin kan pum kha zawtnak kha an rak tuah hna. E mah dih cun cell nih khan tuan ah khan kan chim cang bantuk cell kha a zaw cang te, a zaw i a puak cang, a thi cang i mah khan virus kha tampi a chuakter cang i mah virus kha a pawng i a pawngkam i a innpa hna cell ah khan an va lut ṭhan. Mah an lut pah ah khan mah cell a thi cangmi nih khan zei kan ti lai, interferon timi a um i mah cucu an hei chuahter chih i mah cucu an hei pek i mah nih cun a rianṭuannak cu zeidah a si tiah cun zei kan ti lai, virus kha a pawngkam cell pawl ah khan an karh kho nak dingah khan thawng a thanh, rian a ṭuanter chih. Mah khakha a pahnihnak si. Mah dih cun a pathumnak ah zeitindah rian a ṭuan tiah cun tuan deuh ka chim cangmi a kut a tampi mi cell ka timi kha ti zei kan ti lai, virus a eitu kha mah khakha zei lo ah lumfikhnul timi khi ṭhawngsil pawl kan neihmi hna kan pum ah tampi a um. Mah ah khan an va kal chin i anmah nih hmun ah khan zei kan ti lai, hmaan an va thlak kan ti lai cu ti dat hmaan an va zei. Mah tikah khan virus i a gene kha a sining kha zeidah a si timi kha kan pum nih khan a theih. Mah kan pum nih a theih le cangka khan zei kan ti lai, kan pum chungah khan T cell le B cell timi an um. Mah kha kha rianṭuannak a thawkter. Mah tiang ah cun nihnih nithum virus kan chung a lut in nihnih nithum hrawng a rau. I mah dih cun mah kan T cell pawl nih khan bawmtu hna nih khan zei kan ti lai, kan thirang kha mah kha kha rianṭuan dingah khan a thawkter. Kan pum chungah thisen thirang cu dih cun plasma timi kha thi ah khan phunthum a um. I mah dih cun T cell pawl nih khan zei kan ti lai, a thattu an um ve, rungrul thattu an um ve. Mah pawl hna zong kha kan pum chungah khan rian ai thawk i rianṭuan ai thawk i mah dih cun zei kan ti lai, virus nih a zawttermi cell pawl hna kha mah kha an va thah hna. I mah dih cun a pathumnak ah zeidah si rih tiah cun plasma kan thi chung um ṭhiamṭhiam mi plasma pawl, plasma nih khan plasma cell nih khan zei kan ti lai, anti-stop kha a ser. Mah anti stove kha kan pum chungah khan ai chok rian a ṭuan ṭhan i mah khan cell leng i a ummi pawl virus pawl hna kha mah ah khan an i kep i cell thar ah khan an ṭhut an lut khawh lo nak hnga dingah cell thar kha an zawtter nak hnga lo dingah khan mah kha an kham. Mah lengah cun a pawngkam i a ummi rungrul pawl hna kha an ei hna, virus pawl hna kha an ei hna. Mah dih cun mah hnu ah cun mah kan cell kha a sullam cu kan cell kha tampi an thi tinak si cu mu. I mah kan cell a thimi vialte kha a san ṭhu ṭhan khi zei kan ti lai a zaka ah khan an rulh ṭhan dingah khan kan pum nih khan rianṭuannak ai thok i mah cun kan kan dam ṭhan kha kan i tim ṭhan i a dihlak ah khan mah tiang ah khan te ni hnih a van rau ṭhan a sullam cu ninga a tlawm bik kan chungah virus a lut i tlangrai in kan zawt a si ahcun ninga a tlawm bik zarhkhat hei ti ko si mah he cu kan zaw hrimhrim i mah ahcun tlangrai in kan zawt a si ahcun zeitindah kan um kan tak a lin mah dih cun kan kan cuap lei a kan tlaih chih kan cuap leng a kan tlaih chih hoi hna khan cun zei kan ti lai kan kan khuh hei ti bantuk in kan um mah dih cun kan lu a fak dam lo ngai tein kan um. Mah tikah cun a biapi ngai te mi cu kan tak a van linh tikah khan kan tak linh ah khan virus kha an ṭhang kho lo. Mah ruang khan kan pum nih mah vialte kha rian a ṭuan dih tikah khan kan pum kha kan zawt tukmi kha a rak si, kan tak te hna a van linhmi kha si. Mah kha zei ruang tiah cun virus kha a lin ah an nun kho lo ruang khan kan pum nih khan virus kha thah a timh ruangah khan a si. Mah te hna khan lufah si te hna kan din kan pum temperature kha te a lum kha kan von ṭumtermi te hna khi a caan caan cun a ṭha lo ngai a si ko natin kan celh lo a si ahcun kha cu tuah ding si cu si ko. I zei kan ti lai atu COVID 19 he pehtlai hin te kan nih Denmark hoi hna hin cun a kiknak ram ah a ummi kan si tikah khan atu a khuh lengmang le a dam lo lengmang mi tlangrai in a zaw lengmang mi kan si i kanmah zong hi atu hi a karh ning kan zoh tikah khan a rang ngai te te kan ngah te ko lai. I mah ahcun kan zawt te tik zongah hin khi thinphan tuk ding khi a rak um theng lo. Zei ruangah tiah cun tlangrai kan mino kan si ah khan cun tlangrai zawtnak kha si ko, virus zawtnak kha si ko. I mah kong he pehtlai khan kan i ralrin dingmi cu zei kan ti lai kut ṭawl ding hei ti bantuk kan theihmi kha an si ko hna te. I mah dih cun kut i tlaih hei ti pawl zongah khan zei kan ti lai spirit zong van i thuh te. I mah dih cun spirit kha virus cu cu spirit nih khan a thah khomi si cu mu. I mah dih cun hatchio hei ti pawl zong ka i huh mah dih cun mitam umnak zongah khan um lo mah te khan khai zawtnak ka nei ko rua tiah nai ruah si siah khan cu inn ah khan na um lai. Hi mah dih cun zei kan ti lai hi kong he ka zaw ka sual maw timi hi a ngeimi he te kan um khat i ka zaw sual maw timi nai ruah si siah khan cun na doctor te na chawnh hnai lai. E na doctor te kha na chawnh kel te khan na chawnh ko hnai lai chun ah cun a si ko nain zan hei ti bantuk le a dangdang a si ah khan cun hotline Denmark nih a tuahmi um ah khan chawnh ding a si lai. Ke vak lei ah hei ti pawl ah khan chawnh ding a si lai lo na zawt lawng ah khan vak lei ah cun na chawnh te lai mu doctor sin ah khan cun na chawnh te lai. Nan chu nih na on caan a si ah khan cun chun an on caan a si ah khan cun zei kan ti lai na doctor sinah khan na chawnh kel in na chawnh lai. Asinain hi zawtnak kong ah khan test an in tuah maw pakhat khat an in tuah lio ah khan inn ah ni 14 chung um an in ti lio ah khan na ralrin dingmi cu na chungkhar he khan peh pehtlai ten minute 15 chung kha hmun khat ah um khat lo ding mah dih cun nangmah tein inn khan khan te khan na nei lai e yi chu khan zong nangmah tein na nei lai mah vialte kha saya siamah te nih khan te an in chimh dih te ko hna la mah lawng cu si loin khan nan innchungkhar khar ah kha bantuk um khonak hmunhma le dirhmun le thluak kan ti lai cu ruah khawhnak nan nei maw ti tiang khan nan innchungkhar khar dirhmun tiang zong kha an in ruat piak dih te ko hna lai. I ini na um a si ahcun kan chim bantuk khan kut thiang te zong in i ṭawl ding mah dih cun zei kan ti lai mah kut lawng i ṭawl lawng kha si loin zei thil dah na tong e cu dih cun mah thil na tonghmi kha na innchungkhar khar siseh midang hoi hna nih an tong ve maw tahṭhimnak ah innka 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 onnak hei ti pawl khi maw cu a si zongah thil dangdang hrai hei ti bantuk hna zong a si ah mah bantuk tiang hna zong khan i ralrin ding kha a rak si lai. Mah zawtnak he inn ah a ummi na si si ahcun kan nih ram cu ram ṭha kan si tikah siamah te nih nifachim an in leng peng lai i mah zawtnak kong ah khan zohkhenhnak le biaruahnak kha an in ngeih peng lai. I. na dam hlan lo kha e mah dih cun kan Denmark kan rampi zong nih khan sizung kha panga paruk kha ready ten khan hi kong ah khan a chiahmi khan um mah ah khan kal a si lai sizung paohpaoh ah khan kal a si lai lo e cu dih cun na dam lo sual hi kong ah hin a si si ahcun form tha ten chawnh ta ding mah bantuk mah bantuk minung he a ngeimi he hmun khat ah kan um ṭi tiah khan tha ten nan chimh cia hna lai va kal ding ka a ngah lo i anmah nih khan rem tein a khan dang tein an in lut ter lai khan dang te khan a hlei in zohnak kha an in tuah lai cu ruangah khan mah kong he aa pehtlai khan te mah te khan direct an va kal lo khan a chawnh in chawnh ta ding kha a biapi ngai te. Denmark ram ah hin pian hmiah in kan zoh a si ahcun te minung thong sawm nga hrawng kum khat ah kan thi hei ti ko usih. I mah chungah hin kum fachim te hi thong hnih hrawng hi influenza tlangrai in an thi. Coronavirus a um rua a um ruangah khan zei kan ti lai coronavirus ka ṭih hlei ding kha a rak um lo. Zeicahtiah coronavirus cu tlangrai dang bantuk kha a si ko. Tlangrai dang zong upa deuh cu a hlei in kum 80 cung hoi hna cu tlangrai dang zong in an thi ve ṭhiamṭhiam ko. I cu ruangah cun thong hnih hmanh kum khat ah an thihnak cu a si. Cu ruangah cun coronavirus kha ṭih tuk hlei ding kha a um lo. A dang zei kan ti lai kut ṭawl ding le a dangdang i ralrin dingmi zong kha atu kan chimmi vialte hna zong kha normal ah khan a si dih. Khi zeihmanh a hlei in khan a um hlei lo. I cu ruangah cun zei kan ti lai ṭih tuk ding a si lo kan ti lai cu. I cuti kan ti tikah ralrin lo in um ve ding a si lo. Kan theih dingmi thil kha a rak tampi ve mu. A hlei in khin kut ṭawl ding hei ti pawl te hna cu punghman tin kan tuah dingmi si. Cu dih cun kut hoi hna spirit i tuah ding hei ti te hna zong kha punghman tin kan tuah dingmi si. Kha tuk kan rak tuah lomi tuk kha kan fel chinchin nak tuk kha a rak si ko lai. Atu nih kan chimmi kan pum zawtnak a kham khawhnak ding ah khan immune system a ṭhat khawhnak hnga ding ah khan nifachim kan herhmi cu C vitamin a ummi ti le rawl kha kan ei ding kha a rak biapi. I zei kan ti lai C vitamin cu zei hna dah an rak um tiah cun theithu hei ti bantuk hna te cu dih cun citron hei ti bantuk hna khan an rak um cu dih cun khayan chin ti mah dih cun pan kopi a hringmi pawl hna khi mah dih cun lai lei Denmark cun um lo lai lei hen ah cun mangkalong khi mah khi a phih bikmi a si C vitamin mah pawl hna kha tam kho chung in ei ko ni khat i ei ding an timi hi 90 milligram hrawng hi a si ko na te khan tampin ei ko a hleimi cu nan zun ah kal ṭhan ko la tam kho chung tam in ei ko tahṭhimnak ah khin zei kan ti lai theithu theithu pakhat khi theithu pakhat nak khin zei kan ti lai kawn khawl khi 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 ngiang khat te khi khi khin ai ah cun tam deuh khin na chungah khin a lut lai e mah dih cun a hlei in pakhat te hi he ai pehtlai lo na ten ai pehtlai pah ve ko mi pakhat cu D vitamin kha kan herh atu khuasik chungah hin ni he thla thla khat ah kan ngah mi he na nazi ni khat hmanh a tling a tling lo nazi 24 hmanh a tlin lo caan a um thla khat chung in ni kan ngah mi hi mu cui tikah cun D vitamin hi kan ngah bak lo i cucaah cun D vitamin hi kan ei chih hrimhrim ding a biapi D vitamin nih khan kan pum khi zei kan ti lai a dangdang rian a ṭuan a bawmh mi khi mu ngandamnak a pek chin mi khi a tampi D vitamin cu zei kan ti lai nga sa hei ti bantuk le a dangdang zong khan um a hlei nga sa kan um mi si mu nan a si tlang in ding ko si D vitamin kha cu si tlang te kha 25 silole 10 microgram ni khat ah a dang vitamin he kan din chih a si ah khan cun a za ko. Kut ṭawl kan ti tik zong ah khin zei kan ti lai rungrul cu a dihlak in lak kho dih si lo kan pum cungah hin zeicahtiah kan vun cungah hin rungrul ṭhami tampi kan nei. I mah khakha rungrul cu a taktak ahcun zei tikah dah ṭih a nun kan ti tikah an umnak lo hmun i an um tikah khan ṭih a nungmi an si. I cui tikah cun kan kut kan i ṭawl tik zongah khin a dihlak te cun lak kho dih khi a har ngai te timi kha kan theih ding a biapi. I atu ah hin kan kut kan i ṭawl lai ah hin ṭha tein kan angki ban a cungah cun um dih hau cu te. I mah kha khan hi mah hi hi a hlei in cream a ṭha tukmi a si. I mah hi hi kai thuh lai i mah cu a ceu khomi a si zeitluk in dah zei oh in dah khoika dah a thian bik le khoika dah kan kut kan i ṭawl an kan philh tawn timi kha a lang te lai kan van i ṭawl tikah khan okay cream a si vitamin ummi si vitamin phunphun in an sermi si mah cream hi kha Mah ti hin ka kut ah hin kai thuh cang te e kai thuh cang i kha tahṭhimhnak ah a caan caan ah cun kan kut khi tin a thiang ko tiah khan kan ti kan kut a thiang ko kan ti mah bu khin naite hoi hna kha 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 ka hin arsik ka nei mah kha kha ka kut kha a thiang ko ka ti ca ka zoh pah khan ti hin kai tongh lengmang i mah kha kha a rak thiang lo ka kut chungah khan virus ka tam tuk mah hlein computer ah hin virus tam tuk e virus tak tu bacteria mu rungrul hei ti ko si cu vialte virus bacteria vialte ka rungrul an si dih i cu dih cun a dang savam hei ti pawl zong kha an i tel dih mah pawl hna kha an um i kha kha computer ti ka ṭial a hlein computer hrimhrim a tam ngai te lai cu mu rungrul kha mah bu khan ka van i manh paoh ah khan tin kai tongh lengmang ka arsik kha nai kha a por dih ka arsik kha kha bantuk te hnai kha si atu zong he he ti hin kai tongh lai he zawn hrawng he tin kai tongh lai kha kha zeitin dah a lang timi kha kan van piah lai maw ka kut kha ka van i ṭawl lai i zei kan ti lai ka angki ban kha cungah kai tuah te ka kut kha mah ti hin kai ṭawl mah dih cun catpiat zong kha si kho ah khan cun Tuah ding na silpi kha philh bak lo ding te. Mah ti khan silpi zong kha tuah ding mah dih cun mah chung zong kha kan philh tawn cu mah he cu dih cun hi hika hnulei zong kha ka zong hi kan philh tawn cu te. Mah kha kha a fawi na an mah ti hin van i ṭawl ko ning te. Mah han zeitluk in dah tunai cream ka tuahmi kha zeitluk in dah a thian timi kha kan van zoh ṭhan lai mu. Mah kha kha cu a muihnak ah kan zoh lai zeitluk in dah ka kut kai ṭawlmi a thian le thian lo kha. Ka kut kai ṭawl hlan i kai thuhmi cream kha a hlei in khi zei kan ti lai a ceu hi ti bantuk mei kah tikah a ceu khomi si kut ṭawl test nak ah hmanmi a si. Mah ruangah khan tunai kha ka kut ka van i ṭawl i ka philhnak tete kha nan hmu ko lo maw? Mah hihi zoh khi brush a taktak ahcun huki ai ni sten kut i ṭawl ahcun brush hman peng phung si. Brush ka hman ti lo tikah khan ka kut kha a thian lonak kha zoh hmanh u he ka tin pawng kha rak si cang. Aw, mah dih cun mah mah ka kha cu ka von ngen ko a hlei in khi zoh hmanh u khi kan kut ka kut le ka kut ai rinnak kar tete tlawmpal an tang khi aw. Mah dih cun mah ka kha ka hon i thuh chihmi kha mah zong kha khi a thiang lo. Khi mah nih cun khi ka tin hrawng kha ti cu ruah cun paras kha hman peng kha a rak herhnak kha si. Mah kha kha ka rak i tonghmi pawl hna kha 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 zeihmanh a um rua lo te kan rak i tonghmi kha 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 a taktak ahcun zei le zong kha an rak um ko nain ka hmai kha a ceu dih ko lo ma kai tonghnak kha. Oh, an tlawmte lawng lang te. Oh, hi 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 mah ka hrawng kha. Oh, mah ka hrawng kha. Mah te kan kut ah zeihmanh um rua lo kan ti a bia bia khin te zei kan ti lai khi mi tampi sianginn hei ti pawl ah khin khi ti hleihlak khi ti kut kan i tlaihmi hoi hna khi zapi nih kan i tlaihmi si cu mah hoi hna kha cu rungrul test nak kan tuah ah khin tam tuk bak a um zumput i zumput cung i hna khin khi bantuk ah khin rungrul tam deuh Zungput hoi na cu thiang ngai tin kan ṭawl mi si cu. Tahṭhimnak ah kan nih Laimi cu zei kan ti lai kan i pumh hei ti pawl zong khan ai dong mi te hna khi kan si te. Mah zong kha keimah zong kha nai zong kha ka zal chungah mah te he kai sanh kei cu punghman in kai sanh peng ko mah spirit a si. Ethanol mu zei 85% a ummi si. Mah cucu ke kan kut an kan tlaih dih ah khan kan kut cu a thur lo an kut thiang nan kan tlaih tikah khan te ka kut khi ka vai ṭawl lo nan spirit um lo ahcun nan kan i ṭawl hau cu te. Hi dih cun mi tampi hoi hna kan kut kan van tlaih thluahmah mi kha cu minung tam tuk rungrul kha kan kut ah um cang i mah kha kha tihin kan kut ah khan kan tuah lai i mah ti khan kan tuah lai i sau nawn te kha mah ti hin kan von lutter dih lai tam nawn tam pah khan von tuah hau te mah dih cun second zeimawzat tin kan von thuh dih khan mah ah khan cun tlawmpal ah a ro lai amah te khan mah khan cun virus pawl cu an thi dih cang. Kan kut cung a um lo dingmi kha mah cucun ṭawl tuk lawmmam zong kha a rak ṭha ve lo le i thuh tuk lawmmam zong kha a rak ṭha ve lo zeicah tin ka chim cia bantuk khan kan kut cungah kan rungrul ṭhami pawl vialte le kan vun cungah khan a hang tete kan hmuh kho lomi vialte kha kan kut kha a ro tuk lo nak ding ah rian a ṭuanmi an si ve te kha kha kan immune system ah ai tel ve mi si mah kha kan hrawk dih kan nih cu sizung rian ṭuanmi kan si vai zei kan ti lai kan kut hi ṭawl peng hau minung pakhat kan tongh le cangka le thil pakhat khat kan tongh le cangka kha i ṭawl midang sin kan va lut hlan i ṭawl peng hau te khan kan kut nih a celh bak lo kan i ṭawl lo ah khan awk le a ṭha fawn lo. I mah ruangah cun hi mah nih hin a kan bawmh ngai te mah zong hi kan kut a kah dih hnu mah kan von i thuh hin ahcun a tek ngai te cu mu. I mah kha kha a hleihluak tuk zong kha hau ve lo kan ti lai cu te. I ralrin zei kan ti lai. Zeidah ka tong zeidah zei he dah kan i chawnh zei he dah kan i pehtlai hei timi le khoi ah dah ka kut kha ka rak hman cia hei ti pawl kha kan theih ah le kan ruat pah si ah kan cun zei kan ti lai ṭawl tuk lawmmam zong kha hau lo. Covid 19 virus kong he pehtlai hin mipi nih khin nan rak theih ciami thil a rak tampi lai. Mah mah ruahchannak he cun a rannak in khan a tawinak in kan rak tuahmi a rak si. Zei kan ti lah a tlamtling lai lo na tein mipi ca ṭhathnemnak a pek lai timi kha ruahchannak kan nei. E mah dih cun a leng lei in zei kan ti lai an rak chimmi thil nih khin minung tampi kha thinphannak a kan pek mi kha kan hmuh fawn tikah khan mah kha kha zei kan ti lai a donghnak ah chim ka duhmi cu virus zawtnak kha a rak si ko i mah hi cu thil thar pi zong khi a rak si lo rungrul thar a simi pakhat kha a rak si i thinphan tuk ding kha a si lo timi hi ka hmun in chim ka rak duh. Thinphan tuk ding a si lo kan ti tikah nek loin ralrin dingmi paohpaoh kan i ralrin ve dingmi kha a rak biapi. I mah dih cun ngandamnak kong he siseh mah dih cun ngandam zawtnak kong te mah he pehtlai in a dangdang zong chim khawh CMP nih an rak i zuam ṭhan te lai. Kan i lawm.